17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka. Wuhu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Jorong, Pak Jorong. Oh. Ba, Pak Jorong. Acara siko ko. Biaso. Cana lai ka parak. Tapi anggota pamaleh. Sudah duduak san. Baa ko awak bakecek pamaleh. Baa ko sampai maleh-maleh model tu? Masih mudo baru, ha? Samangek, samangek. Semangat siko, ha. Merdeka, merdeka. Model tu urang bajuang dulu. Iyo nak, kebertepatan di hari kini ko awak Indonesia merdeka. Iyo. Jadi, gerangan amak kamari, Pak Jorong. Ha, ko ado ciek, manambah samangek awak. Lai nak galeh ubek? Indak, ado lomba puisi dalam rangka merayakan HUT-nya Republik Indonesia. Wow, keren. Wow. Keren. Membaca puisi. Hadiahnyo baru kambiang. Ah, tu hadiahnyo. Oh, kok manang game baru ka dulu, Mak. Pak Jorong. Kok manang? Awak amuah se nyo, baru bisa awak agiah tali karambia. Iyo. Bisa dimainkannyo nah. Ha, kalau kambiang? Kambiang? Kambiang. Oh, kabalu siko. Ha. Oh, ndak bisa, aku ladang awak abih, ladang awaknyo kambiang. Ha. Numpang suduik-suduik tu ah. Suduik-suduik situ ah. Tapi-tapi. Ba, ka satu ndak? Satu. Satu, satu, tu, Pak Jorong. Syarat-syarat, Pak Jorong. Alah, ambo cubo mambuek puisinyo saketek-saketek ko, ha. Wow. Amazing. Amazing. Yo, kami nak satu lah, buliah dapek lah kami baruak jo kambiang. Ah. Wah. Ha, dia pandai manulih. Ko ndak pandai manulih, ya. Wah, ko pena. Ko puisi ka, Pak Jorong? Iyo. Oh. Perlombaan puisi. Salah satu merayakan HUT Indonesia. Buliah awak latiah lu mah, Pak Jorong? Buliah. Oh. Lai nampak tulisannyo. Lalu basuo-suo mambuek tu mah. Nio baruak, nio kambiang. Nah. Nio kaduo, eh. Yo, harus balomba dulu. Nah, amuah mintak-mintak se doh. Itu awak rangkai puisi awak lu. Iyo. Awak yakin awak manang? Alun tahu. Pena, pena. Oh, lu. Ko pena ciek lai, ah? Oh, lai do ciek lai. Dia pandai manulih. Kami latiah dulu di Pak Jorong. Jadi, sabar doh. Ah, ambo tinggaan dulu. Oke. Ha, beko laporan ka ambo, beko koyo nyo satu lah. Oke. Permisi ambo dulu, ah. Iyo, iyo, Pak Jorong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tu, nak bali angkek orbit Pak Jorong. Rancak, rancak kalau itu. Lo. Pi, puisi kan? Yo. Ba, lah sinan nan. Ko lah, siap leh. Ko lah lah. Ba, dilatih no leh. Cubo mainkan, mainkanlah puisi tu dulu. Atau ambo main dulu? Oh, sini lalu. Oke. Kambiang lah. Siko latak ni ko mah. Sa caliak-caliak lah. Dak lah. Tolong nilai baa pola koreografi wak. Oke. Itu contohnya. Koreografi. Oke. Wahai generasi yang tak berani menghadang dunia, tak ada senyum Tak ada tawa. Tak ada waktu yang membuat asa. Lencak. Wow. Demi merah putih yang aku cinta. Keren kan? Keren. Lai rancak geografi wak. Snack lai. Paralu dipelok snack-snack. Ado nan kurang. Kalau nak batua, bacontek punyo awak di deh. Apo tu? Kemerdekaan yang telah kita raih 75 tahun ini. Jangan kau diam bersembunyi. Bangkitkan, kobarkan semangat kemerdekaan. Demi Indonesia maju dan sejahtera. Dapek den kambiang den siko beko. Baruak sinan. Anak situ siko nah. Situ kambiang. Iyolah. Eh, baruak den nak awak baruak, baruak. Baruak, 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 suak tambang. Ah, mainkanlah sinan. Cubo awak nilai lah. Ndak pacik-pacik tek deh lah. Puisi kan? Iya. Kula rancang, lawa rancang. Ke pasar membeli semangka. Semangka bagus, merah merona. Rakyat senang, rakyat gembira. Sekali merdeka, tetap merdeka. Ha. Puisi sinan bapantun. Puisi. Lanjut, lanjut. Sungguh pedas rasanya lada. Tahu lada? Oh, tahu, tahu. Dimakan dengan sambal terasi. Selamat ulang tahun Indonesia. NKRI harga mati. Wow, keren. Ba. Itu duo susunan wak lu. Tingga ciek lai. Sah. Penutup. Kambiang. Baruak. Oke, Riak. Penutup. Apa lagi? Banyak semut di atas papan. Wow. Sedangkan makan gula-gula. Wow. Selamat menyambut Hari Kemerdekaan. Wow. Merdeka, merdeka, merdeka. Merdeka. Ha, merdeka. Sinan kambiang. Kita jemput kemerdekaan. Ayo, Riak. Ayo, Riak. Usah, usah cantik kah? Ke pasar membeli semangka. Yang tak berani dunia menghancurkan aku. Semangka bagus merah merona. Rakyat senang, rakyat gembira. Sekali merdeka, tetap merdeka. Gue menang. Wahai generasi, ke pasar membeli semangka. Tak ada tombak yang tertancap. Semangka bagus, merah merona. Bangkitlah. Rakyat senang, rakyat gembira. Assalamualaikum. Sekali merdeka, tetap merdeka. Weh, mantap. Wow. Wow. Lah siap ko? Siap. Ready. Semangat bana untuak balomba, yo. Oh, wow. Iye. Lah, mulai lai. Ayo. Tapi urang ndak jadi tu. Hah? Tapi kini keadaan negara kito masih keadaan ado musibah. Kito harus mengikuti protokol kesehatan. Tu ba hadiah baruak awak. Tu ba kambiang kami, Pak Jorong. Tunda tahun depan baruak kambiang. Ande. Kita mulai lagi. Mulai lagi, Bu. Kami nggak sabar dapat beruk sama kembing, Bu. Ayo, Bu. Wah, dia baru nak patang. Dia kami yang kami, apa dia orang? Baru kami yang tahun depan. Ya, tapi